104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsaka ay salidumay. Damdamag Radyo Sagada. Ngayon pagmadangal daw kayo na oras, di manon iti gundaway nga taibingay tagiti damdamaga pang alas 12. Tangal daw nga rod iti Lunes, siyang bisimbay kat para iti ulo tagiti damdamag. Para iti ulo tagiti damag iti pagilian na nasurok sa nga 10 bilyon a piso na ito yung para iti 1:1 para iti 1:1 ratio iti libro tagiti estudyante itangatawan. Kinakurang ti accountability kan resilient evacuation centers binabalaw ti rights groups kalpasan ti ginginet ijay Mindanao. Para iti headlines sa iti damdamag dito rehiyon ti Cordillera kan damdamag iti lokal kaso ti dengue iti syudad ti Baguio binmaba ngem nabagaan dagiti residente nga agannad iti pangta ti El Nino. Inbaga ti Department of the Environment and Natural Resources nga beyond preservation ti Itogon sinupyat dagiti small scale miners kan indigenous peoples advocates. Renegotiation iti kontrobersyal gunod dam napetpet at tinubngar dagiti kabataan ken isnag ijay apayaw. Department of Tourism Cordillera nangipapigsa iti panakitinulong iti travel ken accommodation sectors para iti mapasangbay nga domestic tourism campaign. 50 government internship program interns iti Montañosa na orientaran para iti deployment da. Panangiwaras iti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Cash Aid kadagiti lokal a Mannalon may patpatungpal ditoy Montañosa. Ortografiya nga linyas opisyal na niyuswat kas na isang sangayan na sao ijay barley. Kaya na Community Medical Outreach Program para iti libre a serbisyo medikal na baligi anay patungpal ijay barangay Pidel. Para iti detalye iti damdamag iti pagilian nga Pilipinas ket impasigurado ni Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian ang makumpleto dagiti libro para iti tunggal estudyante iti amin nga asignatura ita nga school year 2026 to 2027. Iti sidong ti 2026 national budget nangilatang ti gobyerno iti 19.5 billion a piso para iti panakagatang dagiti textbooks kanda dumapay nga instructional materials. Tapno maartap ti 1:1 ratio kada estudyante. Kinasaw a pondo kat nangat nga to kumpara iti napalabas a 5 tawen nga average pumatpatak iti 5.475 billion pesos manipod iti taon 2021 hanggang na iti 2025. Sigon kani Gatchalian kang runa nakasapulan dagiti ubing ti libro isu nga responsibilidad ti gobyerno asaan nga agkurang ditoy. May palagi pa nga may basar iti datos ti 2024 Southeast Asia Primary Learning Metrics wano daytoy CPLM nabababa iti 5 puntos iti panagbasa dagiti learners nga awanan iti bukod nga libro wano dagiti makiususar laeng iti libro ti padada nga estudyante. Iti may sapayadamag iti pagilian binabalaw ti grupo nga Amnesty International Philippines. Kanti bayan muna ti gobyerno gapu iti kinakurang ti accountability kan kinasagana. Sigon kaniya daytoy bayan muna representative dati nga bayan muna representative Carlos Isagani Zarate rasod no apay na ibati. Dagiti komunidad ijay Mindanao ang nakaro vulnerable iti kalkalpas nga magnitude 7.8 ginginan iti nalpas lawas sa June 8.
Sigun mat kani Ritzley Santos III manipud iti Amnesty International, tinatural a kalamidad no saan lang nga tinatural a kalamidad no di resulta ti kinaawan ti makaanay a panagtignay ti gobyerno tapno sa lakniban ti karbungan dagiti umili para iti natalged a pabalay sakbay nga umay ti ditigra. Dinmanon iti 50 dagiti pimusay bayad met adandani sa nga gasut ken 50,000 nga individual ti naapektaran na iti 10 ken may sa probinsya iti rehiyon ti Mindanao. Kinarit ni Zarate ti administrasyon a Marcos nga seryosoen nga ipatungpal ti Republic Act 12076 wenno Ligtas Pinoy Centers Act tapno mangitakder. Iti natibtib kan permanente nga evacuation centers. Imbes nga agtultuloy nga aramaten dagiti pagadalan kan covered courts asaan met lang ang natalgen kan kurang a pasilidad para kadagiti evacuate. So pasensya ka po. Bayan muna Representative Carlos Isagani Zarate. Correction apo dyan bagatay tatay nga dati. Para matapo iti headlines sa damdamag dito Cordillera. Binmaba iti 50.7% ti kaso ti dengue. Ijay syudad ti Baguio manipod iti bulan ti Enero hanggang na iti Mayo 23. May sagasot 87 a kaso laang tina-record no ikumpara iti kapada na apanawan iti napalabas a tawen. Inpakaamo ni Ruby Marie Magsino, manipod iti City Epidemiology and Surveillance Unit iti Baguio, uray no awan pa iti report ang pimusay iti syudad ken nabababati ka tiya nasaw abilang. No iti epidemic threshold san dapat ang makampante tiya publiko gapu iti pangtati El Nino. Manamnama ang masapa ti panagrugi ti panagtudo a posible met lang amang ipangato. Manen iti kaso ti dengue kadagiti sumar sa runo alawas. Kang runaan nga apektado iti sakit a dengue dagiti agtawad iti 15 hanggang na iti 20 ken siya. Kaduan ditoy katlan lalaki ken kinakasapulan pa ay ang ospital. Inpalagit manen ni Magsino ti importansya ti kanayon nga panang ipatungpal iti clean up operations tapno biruken ti pagbalbalayan dagiti lamok particular dagiti high risk nga lugar. Iti mat regional level, iti datos manipod Enero gana iti maikatalo nga lawas ti bulan ti Mayo, kat naipakita ti Cordillera kat agtaltalinaed nga adda iti below alert, kat epidemic thresholds basar iti 5-year average. Adaan ti rehiyon iti overall 40% decrease kumpara iti napalabas at taon 2025. Ngem, adda dagiti probinsya anang i-record iti panagnato akas iti Ifugao anang ipakamo iti 10% rise. Ti Benguet anang artap iti alert threshold iti umuna pasat ti tawen kanang i-record pa iti maysa nga pimusay. Ti Abra ken Ifugao ang nakitaan iti panagnato iti umuna nga quarter. Iti sa Balibayadam agiti rehiyon naputput nga sinupyat dagiti babasit nga minero ken dagiti na insigudan nga umili wenno indigenous peoples advocates tinbaga ti Department of the Environment and Natural Resources wenno DNR Cordillera nga beyond preservation wenno lampasan iti konserbasyon ti aglawlaw sadyay itogon iti probinsya ti Benguet. Sigud iti grupo ti kastoy a panagpanpanunot kat kasla mangipaspasa iti amin a basol kadagiti lokal nga pocket miners. Bayat aliplipatan ti maysa a siglo wenno sa nga gasut a tawen at dadael nga inpaay dagiti higante nga korporasyon ti pagminasan iti munisipyo. Inmo na ditoy ket inbaga ni Marie Claire Luminang manipud iti DNR iti maysa nga forum gapu tasaanon aberhen ti aglawlaw iti lugar ket masapulen nga umakar ti komunidad iti rehabilitasyon ken umikat iti panagsanggir iti panagminas. Depensa met ti Dalikno Indigenous Peoples Organization ken ti Itogon Inter-Barangay Alliance ti tradisyonal a panagminas dagiti baloy ken kanaay ket adaan iti basit nga epekto iti aglawlaw. Dagiti dadakkel a didigra akas iti napasama ka panagregga iti daga ijay barangay Ukab. Iti napalabas nga tuon 2018 kat napasamak iti abay mismo dagiti corporate mining sites. Inpaganatgat dagiti grupo nga imbes a paboran dagiti nagdadakkel a kumpanya. Amang ipapay iti pangta iti pangkabyaganda ken supply ti danum ket masapul kit di at tulungan isuda
ti gobyerno ang mangyabante iti mas natalged ken legal nga self-regulation para kadagiti lokal a minero. Iti pailaang nakasilpo adamag may naig iti daytoy aglawlaw tayo. Napetpet ti panangtubngar ti grupo nga Inagkudi Kabugaw Youth ken ti komunidad ti Isnag sadyay Kabugaw Apayaw. Ti anyaman a panakinegosasyon manen para iti maipatakder nga Guned Dam Project. Bayat ang nakabinbin pailaang ti kaso na daytoy ijay Court of Appeals. Sigun iti mensahe ti grupo, mapagdua-duaan ti irregular a panangisaka ti kumpanya nga Pan-Pacific iti maysa nga Supplemental Memorandum of Agreement uno daytoy MOA. Uray no talo a besesan amin nadida ti proyekto. Inyo unay ti Inagkudi, asaan laeng adagiti kondisyon iti katulagan ti supsupyaten da, no di ket ti mismo a questionable nga proseso ti free, prior, and informed consent wenno FPIC. Dito'y ket report dagiti irregularidad akas iti peking nga pirma, panagtaripno nga adayo iti komunidad, ken panagkurang iti usto nga impormasyon. Kapo ditoy, ket nang idasar iti non-negotiable demands ti grupo a may bilangan ti dagus a panang ipasardeng iti aming nga aktibidad ti dam. Panang ipasardeng iti panagiwaras iti saan apudno nga impormasyon ken panawagan iti lokal a gobyerno ti Kabugaw a pumanig kadagiti residente tapno sa lakniban ti aglawlaw ken kultura dagiti Isnag. Itimat pakasaritaan ti turismo, Pangulo ti Department of Tourism uno DOT Cordillera ti agkasina nga strategic meetings iti napalabas nga lawas. Kadwa dagiti nakabagi dagiti travel agencies ken hotel wenno accommodation establishments iti rehiyon. Daytoy nga adang ket tapno papigsaan ti koordinasyon ken pagmaymaysaan ti puwersa ti industriya para iti panagsagana iti mayuswat nga domestic tourism campaign. Pasat ti inisyatiba ti business recovery efforts ti DOT. Tapno pataragsitan ti lokal a turismo ken suportaran dagiti negosyo kalpasan dagiti napalpalabas a karit. Babaen tinasawa kampanya ket maguyugoy dagiti pamilya a Pilipino, dagiti profesional, balikbayan ken dagiti lokal a biyahero nga i-explore ti pagilian usar dagiti nalalaka nga promotional packages, travel deals, kan thematic tours amang ipakita iti nababak ng kultura kan napipintas nga destinasyon iti Cordillera kan iti entero a Pilipinas. Dito'y mat probinsya tayo nga Montañosa, pimasidong iti orientasyon ti 50 nga interns iti uneg ti Government Internship Program wenno GIP. Iti napalabas alawas June 10 sa Jay Congressional Hall, Provincial Capitol ijay Bonto. Ti aktibidad ket agkadua nga indauluan ti Department of Labor and Employment wenno Dole Mountain Province Field Office, Office of the Congressman ken ti Public Employment Service Office wenno PESO Montañosa. Babaen tinasaw nga orientasyon na ipaay kadagiti kabataan nga interns, tinalawag at tarabay may naig iti trabaho da. Responsibilidad ken pagalagadan iti sidong ti programa. Kalpasan ti aktibidad dagiti interns ket naiwaras iti nasabasabali nga local government units ken partner agencies iti probinsya ti Mountain Province. Manamnama ang makaalada iti napapateg a kapadasan iti trabaho bayat at tumultulong da iti panagipatungpal kadagiti programa ken serbisyo ti gobyerno. Tiya sa balipayadamag dito'y probinsya ng Rugig. Iti napalabas nga lawas iti Hunyo 11 ti distribusyon ti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk wenno daytoy PAFF ditoy Montañosa partikular iti munisipyo ti Tadjan ken Bauco. Basar iti report ti Department of Agriculture Cordillera, dinmanon iti 10,000 ennem gasot 36 a lokal a Mannalon, pinmawaten iti ayuda iti pakabuklan a nasurok 24 milyon a piso. Iti sidong tinasaw a programa ti kada rehistrado a Mannalon ti pagay maisken unas nga apektado ti krisis iti ekonomiya ket umawat iti tig 2,000 25 a piso kas unconditional cash assistance
tapno matulungan da iti epekto tinangina nga presyo tila na kan farm inputs. Agtultuloy mat ti panangiwaras iti ayuda ita kan iti sumarsaranupay nga lawas no sa dino ti munisipyo ti Sagada ket naka-schedule inton bigat Hunyo a 16. Nakuna ni Officer in Charge Field Operations Division Chief Leslie Diligan adagiti benepisyaryo ket masapol a mapan nga personal kadagiti designated distribution areas. Dagiti saan nga makapan ang personal ket nasken ang makikoordinar adagos iti bukod da nga Municipal Agriculture Office. Iti sa palipayadamag may nga historical nga addang iti panang patalinaed iti nainsigudan a kultura ti naangay ijay barlig iti napalabas alawas. Opisyal ang naiuswat ti ortografiyang linyas kas may sa kadagiti opisyal kan na isang sangayan wika iti munisipyo ti Barlig kan iti entero a pagilian. Ti panagtitipon para iti aktibidad ket pinasutan ti komisyon sa wikang Filipino wenno KWF iti panang ipangulo ni Attorney Marites Barrios Taran. Binigbig na ti talutawan a panagsukisok ken sakripisyo ti komunidad tapno mabukol ti wika nga addaan iti 30 ken maysa nga alpabeto. Ginuyugoy ni Barrios Taran dagiti umili, partikular dagiti Tagalias nga isa puso ken isuro kadagiti kabataan dagiti nainsigudan da nga kankanta ken istorya tapno saan daytoy a malipatan. Tilinyas ket maysa kadagiti na isang sangayan at talo nga wika ijay Barlig malaksid iti Kenachakran ken Final League. Ang nakasimpamot lang ang mayuswat iti sumarsaruno nga aldaw. Ti maudia at Italia dagiti damdamag na baligi anay patungpal ti maysa Community Medical Outreach Program sa jay Barangay Pide ditoy Sagada itay nabiit babaan ti panakitinulong ti Barangay Puro Kalusugan Team Sagada Municipal Health Office, Philippine Army 102nd Infantry Battalion kan Sangguniang Kabataan. Itiyapan ang idaulo ni Barangay Chairman Dominic Manakdan adu dagiti residente ang nabinipisyaran iti nagduduma a libre a serbisyo amang pangpanggap nga iyabante tinasalunat a komunidad. Iti kabuklan kat naka-record ti aktibidad iti 76 nga medical consultations, 30 nga blood typing, 5 nga urinalysis, 40 nga random blood sugar testing, 28 a libre nga pukis para kadagiti kabataan. 45 nga yakap registration kan 2 nga home visits. Malaksi ditoy na ipatungpal mo't lang ti information kan education session. May papan iti cervical cancer kan panang ipakita iti husto nga pamayan ti self-breast examination para iti salunat dagiti kababaihan. Katagita dagiti na ibingay tayo nga damdamaga para iti midday news sa itangal daw iti Lunes, June 15, 2026. Siyak manan apo ni Simbay ng ibingay kadagiti damdamaga para iti Radyo Sagada News.